Powstaniu ma olimpiada olimpiadą, ale sierpień to też jest gryfny, szykowny miesiąc na roztomajte wywczasy i skuplowane ze latem cufane. Toż i mnie się wspomniało coś ich takiego. Kukom ci tak zgniało, choby jakiś iglów inspektor, a sam ku mnie idzie ci frela. Zgorano, opolono, choby łojca nejgra miała, długie włosy, blondina, a jak gryfnie tymi łogibami firtała, jak się gryfnie zwrtała, te szłapy długaśne, wydepilowane, jak to teroski jest we modzie. Lejzie ci ku mnie kroczo, a na tablecie gryfny drink z lodem i apluzinum, a ona ci też wonio, jakimiś francuskimi parfinami, czymś tam jeszcze. Szluknął roz, drugi roz, jeszcze tuplowanie, a ona ci mnie bierze pod parza i smyczy do morza. Wele na tym morzu, choby u nas we Parku Kultury na dawniejszej fali, lekuśki, wiaterek, modrowodzicka, wlazujemy ci oba po lekuśku do wody, opaternie, już dziebko przodzi, ona pieśla, wodeczko za mną, ona, ale nie chce na Ibera, bez tuż ją lewą ręką. Grajfuja pod brzuch, jest zderkusia, ale strum bez mnie przeleciał. Ona tak mi się jakoś łosibła, społzła i że co by się nie tąkła, ani bulkła, chycił ci ją za to jej dychanie. Jest zderkusie pewnikiem te Arabery, które pędalują po śmierci do tego ichniego nieba, kiedy prasną jakiego Żyda albo Amerykona, muszą się czuć tak, albo coś ich wele tego. No, tuż przekuldypła się na plecy i otyż sycki sztram nad woda wystawała, a z tej klary, którą grzoła jak halbecka starzykowego bimbru, pokazało się deczko soli na tym jej sztramskim brzuchu, rytich moc szykownym brzuchu. Jeronie, ojgiem, ustuń diosecki Washingtonu z tymi klepytami przebierać, gracami w lufcie wybijać, chobyś jakiś kajsik na basingu szlimował, albo miał się tąknąć. Jeszcze pierońsko krapyko, mamulce łobalisz ten kawy i ściepniesz na terinka ze zistą na tepi. Śnik jakiś miałeś, albo co? No ja, można to jakiś ich śnik był, a to naisto skuli tego, i że latoś na żadne wywczasy nie jada i teraz. Śnik, nie śnik, ale gryfny. I wy też dejcie pozór, bo przy takiej hicy, jako była i we lipcu, i łyński tydzień, to się za każdemu mogło prasnąć na palica. Kiedy zawczasu jakiegoś piwa, albo innego drinka sobie nie ślubnie dołoży świniu. No ale, wiecie, chyba jak każdy samtejszy hop, no można krom tych bezurantów, buzerantów, tych przeskoczków, miołek i cięgiem mum, rod wszystkie baby, babeczki, frele, dziołki samotne, a i te wydane bele mieli one mniej niż 30 lat i wiecie, blank modo wyglądali. Ale też Sorowski części mi się ich odechciewo. Blank mi się już zmierzli, kiedy zadzieją na telewizję i muszę gawcy cię na te wszystkie łośliwe i moc docierne reklamy. Podejcie ino pozór. Baba, zegembulki, bali i gryfno, ale modriny pierońskie belowanie i skulitego srogie basisko i pokazuje to ofen swojej kamratce. Ta idowa jakiś klajster we plastikowej flaszeczce i zaroski mociłona swoi basisko takie rube jak miała, ale my imieni, co się to naisto blangle picuje i już mogę tyrać ze swoją kamratką na sprawunki. A bo zaś inszo, w której pieronym do skrzywiego brynowani, polią we hertoniu i moto wszystko ginał na fresie wysztrajchowane, a ku temu jeszcze pokazuje się gerowanie w elitach, we bachorach, tuż na doczkaniu bierze cię na jedna pila, pora kropków medycyny i ferdi. Ale już inszej fresy niż i ta spożejsowe te reklamy nie pokazują. W zasięgszej reklamie 5, 6 bob Asi się łoskliwie, a są to naisto maśnice. Wiela to też ściepli ze basiska bez żadnego starania. Stykło im, co wciepli do zeltru, brauzy, kafeju, leboteju, jakiś ich pulwer albo jako pila, a już 3 kilo, 4, 8, 12 łogibów się stracili, albo też luzaj 5, 7, 10 centymetrów na jej grubych kitach myni. A oni z kozi wylazuje na spacer po moich pniokach, a sam chnet co drugo baba, bo pieronem spaszno żyć i fetowne basisko. Teda roztomajtych dietów, medykamentów, a baby coraz grubsze. Bali i dziecka. Dziążki ze mojej 17, tak można 3 na każde 4 są 100 pierońsko spaśne,
a jej jeszcze rubsze mamulki są wiosecko rade i że jej młodsze wcielenie dobrze wygląda. Jem śniadanie i co by być obznojmione z tym, co ci się sam u nas w Polsce wyrobił, zazierom na telewizję. Fyrlo program podmianym wstowoż i wiesz. Nie, wstowoż i kukosz zerubą na reklamy. Bez cufal fuk i jakiś ci tam redaktor na łokamżyk wlazuje i juzaj. Reklamy, pokój, ruła i reklamy. A pośród nich jedna genau pasowno do śniadania. Baba zicła na aptrycie, bo moci ona pierunowe morzicko i laksyra. Ale styknie ino jedna pila, albo pora kropków i już poradzi wartko ci gzuć kajsik ze kamratkoma na ćmawe piwo. I nie zetwo bali i łokamżyk, a inszo juzaj mamzela zasztopowało. Mo ta modną babą, wiecie, 40% bob, tak bez mać unozmo, obstrukcją. Idziesz wartko ze za ekranu, gdzie usłyszę co ino ten ichni zakwolany medykament blank i do imentu tej kamery ta żyć odszpontuje. Inszą zortą są w telewizyjnych reklamach bardziej bali można i gryfne, blankszykowniste babeczki, w które się muszą durch i jednym cięgiem gonić. A to szłapy ciało golić, a to pod parzą i dawać jeszcze pozór, co by pinkli, albo jakichś ich strupów nie było. I jedna się raziruje przy toplaniu się we basingu, co by na jako boginka wyglądać, inszo flostry, roztomajte klejbuje na te unterszpinkle, a już zaś oni z korzy już na ulicy zazierą, filuje na te baby i medykuje, wtoroś niech się już łogorła, wtoromo kajsik flostry przyklejbowane, a wtoromo fusisko pod kicholem, a gęba dropie jej chopa przy kusikowaniu jak sztalbyszta. Najgryfniejsze jest zaś dziołcha, którego we pośrodku lata siedzi zasmarkano, zaświmtano i tropi się, co nie będzie mogła pośpiewać przy gitarze we ostatnią noc przy lagrowej fojerze. Styknie, ale jedna jedzino pila od kamratki i już potoka, i już idzie balandrować. Zamoski też wylazują ze chałupy i mą przysia na pozorędziu srogo sznuptychla, na przyleżytość trefienia taki można i moc gryfny, ale zasmarkany babecki. Aniż korzy drugą ze szpaciergangu wartko gzuja do goździkowej, co by jej dmie dała jakoś i kpila, bo od tego filowano na te wszystkie reklamy i nie skorzy na te wszystkie baby na ulicy, na pocztyno my najsto festargać palica i mam ci ty 100 pieruńskie doległości. I to ci jeszcze nie wszystko, to jeszcze nie fajran do study. Tak przy wieczerzy kukum, a sam 4, 5, można nie tak blank gryfnych, ale fajniście opolony hojni i żytuli asi się sprawio, co tyż to one poradzą ze chopem zmaścić we jej prykolach. Jedna musowo 3 razy zarają, inszo durch i jednym cięgiem bez 3 godziny. Dalszejszo na zichę każdy dzień, jeszcze inszo każdą razem we inszym sztelongu, ale, no i przychodzi, muszą tego swojego cielepy chopa nafiltrować oby kormika pilami, co by mu ten jego interes szczyć zwyrcą. I kiedy zaś widza nie wtorek gryfne frele drugą, to cięgiem medykuje, wiele pilów one hamstrują we taczce i jeśli wercioby się z nimi napocząć dziecko zolecić, albo zarostki łyknąć jako pila na gryfila, jak to nasze kejsik starzyki godali. No. Ale już blank inszą sortą są mamzele, które są rade, choby im w to nowy propelerek fundną, kiedy się jej psiok na twardo wysro. A telewizję to sztejci genau pokazuje, albo koczka miastochopecka mrący na szeszlągu. Ani z kozi blank już na odwieczność po takim naisto procnym, zdziebkołośliwym dnioszku i obejrzeniu wszystkich reklamów, moja Elza rychtuje mi glaska na gibis, tyj na kucanie, kamelki na spanie, kropki na leberki i lepile na prostata dla komfortu, wiecie, życia osobistego. Ojgiem z pnioków.